Henja edi haigalai matam pumnamakta mangonda yetuna lakpa James budi Pamel na para amatam bikre amuk yalaklaroi khankre harau pumthokpa masadu Pamel gi mawongduna hena sauhanba oire wa machet ama phawba ngangdana phi kamlaga Pamel gi matung ilai yum hek yaubaga Pamel thuna gari dagi kumtharaga Henja gi side ki thongdu hanglaga hairai kumo Henja mamit to paina Pamel de yenglai kaiginu sida ipuraise Pamel nukmi tongna khumlai kumo manung jangaga khango gari manung se yam sarani Pamel halakpa ngaiduna leiramba daina du thuna chenthorakpada Henja leirambadu ubada mihuldu ping kana munna yenglaga lei Pamel sa daina tholakpadu uribani thawwa sadana Henja bu makhut samlaga namphu hapuda puthorai Henja daina na leplaga makhoida yengduna leirambadu ubada masadu hainadabana loire Pamel na animaki ithildu khangladuna daina da fat hairai imasi tungkraba luhongakpa numittagi Pamel na asamna nongmata wa nganglakidrabani ngasi Henja lakpa numitsidadi wa nganglakpadu taraga daina gi thamoidu makhol thokna kaire tungkre hodora Pamel thuna khumlai yarni hodopiruranu Henja lao taunariba mawongduda Henja babmen amata tade kamaina imungduda khong thangjingani adubu Pamel gi chakrida namdana yumyai phaudi tarang amada khong thangjilakre daina pamagi manakte changlaktuna thuna haire imase amta hogapiyo mapan se tongan manuksit ama sitle wadu tabada pama aphing aphai oina hogalaklaga thuna khumlai kadawre mau kana kaidawna ba yaurage Pamel di halaktribra daina kapsin aduna wafam singdu loina tamlaga makhol thokna kapthorai pama sauna hogalaklaga machanupana hana pakhang oiringaida leiramba kaduda changlai Henja phamduna leirambadu uraga khon wanglapna hairai ibema nungdang sida kari leire mafam sida kari kana ba muglobu laklibano Pamel na wadu tap oklaga khumlai imagi apamba amada aina karisu haidana ningba thungan jakre hojikti aigi apamba ama ningba thungnaba hotnabada imana ayetba bibirakano ai Henja bu yumsigi mau ohelagena puraklabane Pama khon wanglapna machada kanna laurai Pamel amukasu mamagi chinthakta khumlai kashunataba ahoba amada aigi punsise tayona na pukhibane aduga daina thuna pamagi matungda kithi kirum leplipa daina da onsilaga sauna hairai nangi na bung dingku na aigi punsibu manglaba sinkhibane noigi imung manungi naram chatsingdugi hairuragadi kudaksida nangaktu pairaga inba yabane adubu nangyumsigi maune aigi khada marum thupna leiriba mau ama oibanina ai adumakti tawroi Pama khanghaudana machanupada khupakna thajile nupi macha sigidamak aigi mayokta nangna leplaba natro nama aibuna mitop oina khalaga mabuna yumburimbi oina thakatpa natro Pamel mapira chena mamaido paisele ningamdaba nupagi khonjelda tapnana sonana hairai aibu sumaina mingonda wakana ngangba ngamba miro ima ai sibu kayamuk yamna imada kaikhrage ai su thamoi pale isagi apamba isana khanjabagi hak amata imana engonda pibiraroi haibro ima sigi mayokta leple hairadi ai yumse thadoktuna chachakhrage ase hairaga tangak yengduna leiriba Henjagi makhutta ta pairaga thuna soro chingkhatli nangdi aina purakpane nasana yadana lambidagi pharaga purakpane nangbudi aina khuntoktuna thanamlai khongpakna nesilaga thambikraba jinba yararoi hairaba amanba leirang kombireido aina nada thetkani ishorna yade haina athingbu piraso nangbudi aina malla mallaga leinungsi
Chille chillega masak thokpi leirang amadi soiduna oihengani lao Henja thuna kaptuna khumlai Yambung ai la ankre nangam ta tap tho Ima sida yambung da kaptuna yenglibase nang karibda hairaroi Pamel mamai hanna phawbo onsilaktre kanasu darkar oidabugum hairei Aigi punsida mi kanasu leitre yare pumnamak aigi lapkre hojik isagi punsi ama isana hauba haiba phirepsidane aina leiribase Daina di taba lakpa ngamlaktre khangbagi pangal loiraktuna khuru khudak kunduna kaptuna haijarei Henja masi punamak aina latma ngaktane Yambungbu aidagi oininglubana nangbu lana laukhinaba aina sinkiba ngaktane Hojikti Yambunggi thawai oiribi nangna laklebada Yambunggi thamoibu nangna phathaba tambiyo Migi thamoigi kachinda masa khanghanda tawngambi oiduna changlugi thaurangliba aise thamoi laiman oiduna tokle Dainagi maral pumba kokthokduna masa mathantana lale hajaraklabada pama tumin leptuna leiba ngamlaktre pama sumakhondo onna machabu chatkinu haina athingba pirai imagi sana imagi pamel imagi di nangna tana kana leiribage imasi gidi nangna manglan sune taibang sune punsi su ichana oiribane Pamel khangba ngamda mapidu tarai mamaidu tapna laisilaklaga mamada khurumai imase ayam lankre apangba mirol tadaba na cha aise phu chaiduna imasina warakpiyo Pama machabu hogatuna machada konsili ima mai thire asengba thamoi anigi marakta ai mai thire ichagi thamoi masak khangdana mamani haina namduna utkhairuba mama ayoina maisa phangle Henja su pamada khurumai asomna mani mamaudu amata oina thamoi tinaduna yumduda laiminakre Daina thamoi da diningdon pomjai mapuroibabu atopa nupina munduna laukhibada karamba thamoina chaina phanglamloi amukso aphaba wakhalda laithokpa ngami karigumba kanda mathamoi piksilaktuna henjabu lona hatokrasira haina phawba khalai adubu tanja phangdri tapna tawba tari matamna sumasum haukhibana henja tha lepsilakle Dainadi adumak laisabi oiduna leiri nongmata pamelna magi nupi ama oina masa sokhiba leitri henjagi mataududa amukasu hena dainana sawningba haibadu oikre Henja thabok to itobirage doctor na pothaduna leyu hairaga nangna thabok tawdu tawraga le Henja magi mathaudi kanamata ta tawhanningde matang chadrakanda khaktada Migi mateng laugi khali magi yumda mathanta leirakpagi hongnabi mathantana luina tawba hainarakpani pothaba sangjade amaromda mana yumdugi mau atombi haibudu oirabani Henja mabukta karisu khandana khumdorai Yani da iche sika kisibo karigi tawduino Daina tapna changsilaklaga mateng pangsilai Sumai tawrase Aikhoi nene do sida thamase Mado halaaga laye yam nungaitre lepham chapham ama khangdreba yum sida mateng iting oinaba thammase haibada imasina yaragadra Henja mi thamba haisi kaya pamde adubu mathak thongbana hairabanina khanana ba haijarei mi thamba haise yambudi phai aikhoi da yam khana dawribane adu oirasu kaishu leiba thabak sunatabasida miga amuk thamba haise aidi kaya pamjateda aigi oiradi yumdagi ima kauge matam khara layu hairasu adum yarakaniye iche hoina ai thabak to haningdradi nokmi hairakpa waduda daina hing kakre mathamoigi phattabadu khumjinduna afaba maikhum uplaga thuna khumlaklame as ima mukobudu nungaitese aikhoisu ima leiri moi kauraga amuk yasinbado aina tanbagi wani
ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦꯗꯣ ꯀꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦ ꯁꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒ ꯄꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯄꯃꯥꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯕꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯗꯥꯏꯅꯥꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯗꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯄꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯗꯥꯏꯅꯥꯒ ꯃꯅꯦꯒ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯆꯟꯅꯗꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯦꯜꯇꯕꯨꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯥꯅꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯗꯥꯏꯅꯥꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯕ ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯗꯥꯏꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯩ ꯄꯪꯒꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯏꯜꯂꯤ ꯗꯥꯏꯅꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯧꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯥꯏꯅꯥꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯅꯩ ꯍꯦꯟꯖꯥꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯃꯅꯦꯗ ꯃꯅꯦꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯅꯦ ꯑꯃꯗ ꯀꯦꯕꯒꯨꯝ ꯀꯦꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯏ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯖꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯩ ꯄꯥꯃꯦꯜꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥꯕꯨ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯌꯦ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯍꯦꯟꯖꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯜꯂꯦꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯣ ꯈꯤꯇꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ
Nang nasa wahan ko. Ay ichayam thuna uninge. Ay se mapagi mingthol ka dori khanbada mangsu hasu angang macha ani khakna koitan tanaraga leire. Henja thuna khuningna pamelda haifetang surai. Taningde jo asibu wanina. Nongmagi numit ni Pamel office ki thabak chinbana ayuktagi thokre. Daina su luhongba nauribagi office sattabani. Haujikti ikom komnarabanina yumda sum leishinbadu nungaitre haina madu Pamelga office ki thabak tawbagi thabak makha chathai. Anidu magi gari da chatnai. Pamel na chatminasi haina hairabasu Daina na adumak anam kanduna yade. Henja mathanta magi kada lairi. Mapanda pakpi toti ising yaduna lay. Pakpi ne henja tana bakan na laurai. Bema, henja, nangamukta lao ni he. Ising si arimba daloy na chatlaga layre. Haipeta paibiru lao. Henja hoy haina kan na lauraduna hatu makada kumtharakpani. Makwegi kagi thongjildagi makha kumtharakadaba stair duda nan lauba yamna kudong thigadaba pot khara haidokduna leirambaduna henjana phingna chentharakpaduga adumak tharo onthaduna stair dudagi gorong nantharai. Henja kanna mamasi amadi manebu kaujarai. Yamna kanna laurakpagi makholduda pakpidu thuna chensilai. Makhutta pairakpa phiduna akoibada haidokliba potu thuna taithoi. Kanasu khanghandanaba hotnai. Henjadi adumak gyan mangkhre. Machindana yambung haina sonduna mamitu isilaga laikhre.